Хӕцӕнгарз ӕлхӕнынӕн закъонмӕ гӕсгӕ бар цы карӕй дӕтдзысты, уый Паддзахадон Думӕ фӕуӕлдӕр кодта дыууын иу азы онг. Ныхас цӕуы цуанон, цыбыр ӕмӕ даргъ хӕтӕл зынгӕхсгӕ хӕцӕнгарзы хуызтӕ уӕй кӕныныл. Ныртӕккӕ сын балхӕнӕн ис ӕстдӕсаздзыдӕй. Ног домӕнтӕ депутаттӕ сфидар кодтой ӕртыккаг ӕркасты. Закъон нӕ хауы ӕфсӕддон службӕйы чи ис кӕнӕ йӕ чи фӕцис, уыдонмӕ. Афтӕ ма ӕфсӕддон куыстуӕтты фӕллойгӕнджытӕм ӕмӕ юстицийы цин чи хӕссы, уыдонмӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ивддзинӕдтӕ нӕ хауынц фыдӕлтыккон уагмӕ гӕсгӕ цӕрӕг чысыл адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕм. Уыдонӕн сӕ цардыгъдауы фӕтк кӕнӕ профессионалон архайды цух цуан кӕнынимӕ баст у. Хӕцӕнгарз дарынӕн бардӕттӕг гӕххӕтт райсӕн сын уыдзӕн ӕстдӕсаздзыдӕй. Фӕлӕ уӕззау фыдракӕндтӕ чи ракодта кӕнӕ экстремистон архайдӕй азымджын чи у, уыдон ахӕм ӕвдисӕндармӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр ма кӕсой. Йӕ хъул сах нӕ абадт, наркотиктӕ кӕмӕ ссардтой, нозтджынӕй хӕдтулгӕ чи тардта, уыдонӕн, стӕй ӕндӕр ахӕм уагхалджытӕн дӕр.